lan tan mai kong min ti siwa ku hem lo kha taman pai hem number 488 number 419 mỗi hai man mong ham chisu aching e patau pun meng kama ton mỗi lan cham sa yong yang lokha
laudo wangai dido hangchingne nang wangai foi ngonang hayange yungwan ba mikti shiwa nang tang me ong deki moilan da nap mai tawangshim babu dinibu speaker Reverend Pastor Mawuyang Achambu Soshan Balan Associate Women Pastor Mawuyang Achambu Soshan Yulan Associate Youth Pastor Mawuyang Achambu Youth Executive Lan Reverend Abalan Hayang Achambu Christian Kada Amailan Dini KBBB Youth Mission Project Week Taidama Omlak Chine Hangshin Kadalan Payangonang Naman Kong Gambuda Pone Yabungao Hadau China Tamnang Hayang worship team landio yong minyong panang kawang mitishiwa lokalay tambuchingne. Tinap tumane chonlak taidam ihagining. Konyak Baptist Church mon kaya for the Yabu KBBB Youth Mission Project Week taidam. Ni 12/7/2026 Hibak 10:30 AM. Speaker Pajay Z Mankap Pastor Tuimei Baptist Church. Ngaumik Tau hadau me at sonfa Isaiah 6:8 Soching Wilak Nyanau H Tuing Prayer Secretary KBCMY 1 Achau Laija Iyang Yublak Chainau Pinman Former Finance Secretary KBCMY 2 Hemlock Lak Ngawing Amay Ben 3 Tobu Shailak Haitak Balan Chingne Yublak Pastor KBCM 4 Hatmung Me Lingbu Mission Project Report Palak Associate Pastor Youth 5 Polok Social Action Committee 6 Kunyolak Speaker 7 Tuidime Yoblak Akung Shinglak Ngaulan 1 6 to 12 July 2026 Ni Mongme KBBB Calendar Me Ngobu Ki A Youth Mission Project Hatmong Taidam Ngolak 2 Hado Hatmonga Pumainok Lili Me KBBB Tang Shimlan Mission Chingne Yobe Kumbu Hai Tuilingbu Hatmong Ne Ngolak 3 Hado Taidam Me Moilan Sangnya Ke Maidam Ya A Moiman Taulak Chingne Yobe Tanha Dini Tumane Chonlak Taidam Hado Ki Ngonang Sa Taidam Wanga Taiha 1 Achau Laija Iyang Yoblak Chingne Chenau Binmanda Hibak Ebatam Nang Tau tuman bay yupu hibak ya ebe laija ke inang. Tau pay me yungwan bae ibu. Tau we chai, tau we au solak. Hayang e tuman jingne au dailak. Hawande tau we jana e. Tau dailak tau sonpa. Tuman bay tau yupu hibak ya an. Chào yin kawang nang da yubatan bu nang da yubakam mapai buki uba nang ni nang halan tuman nang yen ai bak sai nang mui man tamme yen maye kawang tan pu nang kham jing da nang da minyong falak nang da yubakam ma jin se hado ma pai ngo nang yang uba hado nang acha kham jing da pai hu du pai da nang halan nang ni lan atam Takai dene sanga shaushie, jude mong sang kan mong sang bupai. Tawai muli nok me, yoi nok same, sang bu yapan ngo nangga, kawang iman iyan day daw yupui. Yang uba, yoi iyan da hipak may yin may daw yang payde, harapan nang chow kham jing de, pailak, yiday daw be, aw yin aw shin, nang halan, nang nilan, yoi day bu kie, haw nyu yung jong me, soa yang yen me, ke mengo nang ki, kawang imanu, ngoy kalang nyi bak me to banang chow kham jing yam pailak na jinese, Imano day daw yupoi, yang yin kawan tinyi KBCM yulan kaya, KBBB Mission Project minme, gamba taidam, yala jinase, hangshin taidam, tam yang apa yang orang yin kawan sosing wenyu woyanga, nokolelak, hayanga report palak, nangau ya pelak, hado tuisho lili, say man nang chow yaha, umbupai, nang lamuifa, nang pautik angba, yang yin kawan nyine, nang sausan ba nang raba kaya. Ang iba nang ngau
要把那现在是担当我要被也带我把现在是那个，伊的主的一下我安nang mumbu ba me ngau na tam phao se tinji linglak cholak to choli lia se yungan ba kawan na yak sar phnu phai nazara jisu christ amin me wong yu popa nang mong ayo amen အချောလိုက်ချာအီယငယ်ယူပတံဘူးချေနောက်တဲ့မင်းုံဖာနံကဝငယ်နံအယန်တဲ့မွေမန်စီစာတိုင်ဒမ်နီဟမ်လော့ကလတ်ငောဝင်းအမိုင်ပန်စာအီမန်တဲ့ဟိဘက်အဘတမ်နံ mulan nak mai kibu ibak mai na mai tahu jine awang na kaong da minyong fanang temana mi buki ngawing amai aku ngonang anya ane temana loklak hem daidala panai panang Siwa yung wan kawan asay fesa may puta atapame kan bukawan kato wang tang nang tingay yasan yali mong hem kawan asay desip si buka wang tang nang ching ling bukawan 亲近的狼的情郎，爱还蛮怕，他妈的要不得难战怕，难过呀个，难的手要难记得谁，爱也了你，也没有不了，呀分那谁难记得。 kawan asai fese yong buba wang yak wang ai nang pau pha teman chang nang ya ya boy hai man pa temare yo buda nang kan pa nang wo ya ke nang show me yong
ke me yong pula ya vana sai nang jing le panai pana. Thank you. Kawang mikti siwa hembing amai lokatambu akung de minyong panang kawang e naman ayan de moiman si. Taidem lim tobu shailak hai tak palan chingne yublak Pastor KBCM sa nyombada hipak ebatam nang. Kadong mga ibu panfong, alam lili, tebo alik, cia kong kembu yongwan bajing, taulan yongwan bajing na acau me ngonang. Tamana ya abaibu, tobu nam nolak cina sausan balan deh bagi. Hymn number 385. Tanya teman fai KBBB Mission, hanya na Youth Project Week Sunday by Sua, CDC Day of Prayer, Clark Theological College Day of Prayer, Sunang, Theological Institutions, NPCC Pangma, ngok bulan singna, yob bainang, tau yoma CDC ujang onang. Ayang ada CDC me, konyak pangcimo board member jana hipak fema umbu. Ada ngonang, ayang CDC graduates ma teman pumainong mengonang, kawang dan menyong bufala, sa ngonang bu faculty,
iman jing na yoblak aniu development tuiso theological tuiso jing na yalak pa yopum omlak mission activities tang shimna ne hatmong melingbu hado phai me chai glak hayang boy sa hado sai shipu mission project tailak ngona teu jing na KBBB youth mission hang heba wangpyang lo le nga nam no bai digi ye phan ba painang hayang youth convention hi bang ma hado han mong ma nan bu she hingin yong a crow dok ta painang hado bai missionaries lan wang man sonang hado ma maidam ya bu KBC members lan taman ngonang hado khong kimbu kawang yak ta sim madam missionaries lan te do tang sim lan te do CDC te do yang taman cham se yo boy pagya hallelujah achau ba ata ba yongwan ba kawang nang de minyong bo fa boy hado hat mong li li ni yiche tang simlan jingne KBBB phang me mission project lingbu hat mong na ngoyang ye ayang teneng bu wang byang kema nam mano bo tu hingau yo me hado o yo ong bu bong pong na myang bu nying doi ma maidam ayong ya bungonang tang simlan na iman wangyak wangai hibak pan nan pa kemayong budok te hado mu ombu nang kadalana maidam ayong ya bu gaya hado mission project anyay wangangoi ne damnang tanap hado chingna se kawang nang de minyong bu fa boy ayang clerk theological college principal lo yang faculty staff lan ayang board members lan iman oyen ngoya ba kawang nang moy mana dampa ayang sponsor body nangobu abam do kawang nang moy mana damsi ayang CDC ma sa anyo ngobu current students lan jingne present students lan de kawang nang moy man dampa alumni lan iman do kawang nang moy man dampa hekie kawang nang angjing tuiso jingne panapa ngobu institution amay jana nang chuanya yalakpat mission project chingna sahayichi hayang boy wangbang bu tithes and offering panpong kawang nang daya bay ngonang hado shi hingin kawang nang angjing chingna chona daiwanda anyay wang ngoi dampa job nang talana so pa nang mongay ye amen Sosan balanda kawang anyay muhiman ibak fema yob bay buki special prayer yahu bulan jing na hado hibak ebnang nang tanap kawang bay lum ya bay prayer agenda tawa hado jing na yobu nang gesi kama mongchang ma tay idan bu hado ngamuk bay yoblak jing na yong bu oklak taw manyana bay ngopu lan hado ngamuk jing no yoblak taw de bawa mahi ima takadena mongsang mongmyanga ngobu takaden bu maidam lak chingno ating lak bu fai yoblak Matthew afong tat aling pan mo pan manit talai wande Jisua I song de pai bulan essay maidam bu adawa Isaiah laima ngobu ada da ngai bunginam aboy teman jingne myang lak sangsi teman jingne myang lak sausi bu tamana yaha sebu sangbu ke yang ki ada ngai kadong ni mongo wanda pe hobu kadalan mabu maidam yang ki atama mai yitam ba sili bu yana oyen ocean maidam ba se da atingak bu pai ase maidam bu na tanapo nanga atinglak po na miyang gamaa nang tak mailak umay no kachia wang dang kawang kachia nang siyali lak nang atinglak po na miyang gamaa nang tak mailak hayangan nang Jisu Krista ya po na miyang gamaa nang yanyibo salvation tawlak daw jing na oyan ocean hadaw Jisu Krista bay hawlak na bongbong miyang musi oyan ocean atinglak po fay nang yopu ngau magya bay laksi yoy so ching masaki na miyang yong lak ching na se daw ba hibak amay em nang yong bu oklak kawang mohiman lak ayang
Oba kawang nang ayopo de jana ye. Kawang da sagi paya. Oba yanyiba Yesus Krista nang dak maidam. Ida menyong bufado. Mingoya. Aniu kada adam yong lak jin tongo ya. Yong buok lak. Kawang nginang, kawang nginang, kawang nginang, kawang mong mayanang, kawang mong mayanang. Kawang mong mayanang. Yes, God bless you. God bless you. Hallelujah. Ito hibak imagine namin yung bufanang. Kawang tuman mong sang mong mayang kong kimbong nang hayang ating lakpo jing na. Tanap nang tak may lak. Nang ating lakpo fay. Amayang dyan na bay bujing na. Yanyiba Jesu Krista nang da yanyibu ya abay damlak. Ayan jin bawutambo. Hibak amay dyan na mayang nang. Taman jam sa fanbayo po ipagya. Hallelujah. Hallelujah. Achaw ba taba yongwan ba kawang. Tanap hada ba nyuy ching ma. Kawang nang songda. Yoblak ngawmik ma buya abay nang. Nang achana yibo yong ya kay. Achaw ba taba yongwan ba kawang. Anyay na oyan ocean. Hibak loling atakasang abay dege. Yanyi ba Jesu Krista. Nang abay damlak imanda. Lawyo damdo. O wangdang kawang nang bubo may damlak pa ang anong pay nang etanap chun bungo do. Oyan na nang da adinglak. Wangdang kawang iman mengobo adinglak buching na. Iman mengobo tak may lak. Hallelujah wangdang kawang nang minyong boy. Oyan na nang song da bay. Ayang nang mubo may dambuya. Iman na ya buching na se. Iman tak may lak. Iman na Jesus Christ na nang ya buching na se. Iman anu. Amyang nang dachana bay buching na se. Iman na anu manadamlak. Ayang iman yan yibo daw lang. Hadawa kawang nang ngaw. Hadaw nang ngaw mo yapan yang ayan ocean ating lakubay. Kawang yoy hangginyi ese nang song na yapay. Nang achana yibo yung yakay. Oh, wangdang kawang. Anyay na hadaw ma. Nang minme nyan bay bulan. Kawang nang da yapay bu. Silim ayan da. Kawang nang chondo. Hayang nang achana yibo ngodo. Jingwang atay awan. Hayang manon. Hayang onlem. Jingye iman dama. Kawang nang yakachondo. Hayang may damba. Hayang ongwang. Takangopo. Nazareth Jesus Christ man mamaydo. Hayang oyan ocean doma. Lainnya na baya. Hangsina min ngoya bay. Nazareth Jesus Christ man ma. Nang sausan ba dawa. Jonah. Wangdang kawang nang mabu sipsi yu dam nang Jesus mama takadan bo say chow do be healed in Jesus name. Ayang oyan ocean prayer request. Kawang nang songda ya abay nang sipsi yak iman de chondo nang achani iba. Ayang tanap yong ngo bulan dang ba. Wangdang kawang nang minyong boy. Imana tinglak buching na. Ayang imana Jesus Christ nang ya buching na. Nang atwe ayong lingdigi. Wangdang kawang nang minyong boy. Ayang nang kadalan oyan nang ya, oyan na nang mubu may dambu, apong may daw, hayang ayan chin ba udam, iman na nang sagi pala, kawang nang mikti siwa adam lang, nang minyong afan fayo poy, dala na soba ng mga yew. Amen, amen. Kawang boy man. Tobu namanobu hayang takpalan chine yubatambu niyombada minyong panang nang ayende kawang moy mansi. Sa taidam buli hatmong me lingbu mission project report palak associate pastor youth sa associate pastor hibak ebatam nang. Mulanda nyimay hangshin ado yutlan taidem de tinyi bu taidem omlak chinapayabay numan kongkom bude an punyanang ang yutlan yong mong maya bu china tamnang chinda to wang simbabu tinyi bu konyo ba anyo nyom ba woyang to me chimbu Christian amailan
kawang sipsi jing ne teman moilan ne kawang te minyong faha hat pa me linglak hat pa me ling pay bu report pa so me kawang te yong minyong palak atau sakija ke inang sa nyum pa yong ayo pande mind stroke na me nga sibu kadanyi de ayan po pa de bu se yahama ki bu jing ne abaki aliha bu apong ya tau ba abaki mind stroke na me nga aliha sibu katayan buyang se mikpiyong yang ki teu jing ne sa pengop bu mek ki ke ngai nang toi kawang te minyong paya nang yahama nang de sing ne tam ngokalak chin seu yang kawang te yup kema apong pong ya tau ba stroke na me yang stroke na meng puja se teman kadanyi mangmuha sibu yang berkawang yang dam tiki awang ne kawang de minyong paya o se saayong bulan hang sin yong ya bai numan lili kawang de minyong palak jing ne chai ne tam nang hang ne nang ne su no ok to ke me kadanyi de mind stroke na meng sibu yang dam puja o se ya ngaulan saki ke pe yang ki to ke numan de kawang mikti siwa tam lak jing ne saki pa tam nang hat mong me teman ling bai bu atau report lilia mayang alo yeji yang bu so kono palak hatau yo me hami teman phem lok bu nau silan minyi bu hat me teman beat contest ngoyang ki praise and worship team ma ngai lak ongpong se teman miktak pi hatau ngonang teu kaya tau mawai bu me ngaweng amai ben iman first ngai bu jing ne numan lokai se tenyi tai tem atau lok bu ngonang teu kai hat mong maling buyo ma tau include na meng lak meng bucing ne ada ngau tam nang ayang ma bu jalalan tau ki bu musician anyu singer ma bu ngai lak jing ne yu pu macam pau se numan da tau ngau chai ne tam nang hat jam tui leng wang lak atau te hat nyu nyimu teman involve na meng samelampi mission tu ya ka leng payang ki tau yu ma komedi teman komedi kong kom bu ma yo komedi se tam ngop wa tau yo ma komedi wok ma yo yapan ma ling pai bungonang tau kai hat jam wang yang teman yo yapan ma tau mission week tu ling pai kawang ayong ma lam we atau mission week ka teni akem patai tem ne tening bucing ne atau ya bungonang tau kai awang ne kawang te yong aminyong panang ni sebu pa ma teman ne sangnyak ka ke yong tu ling lak jing ne anyo atam hui lai kelab yang sem yau lak jing ne numan noksa de pai bulano ake lingyanggi taulan lili de pangnyuha numan maitam ya bu jing ne ado mission week tai tema japai ma cha se ya pai tui okatam bu jing ne numan do minyong fanang tau kaya ado kumedia ling pai bu tui soa ake ling pai bu ngonang anyo ado tui ling bu sa ye chi pa hat lim ya tai tem tem yanggi hat wok ya tem yanggi ake menya anu tinyi tengoi se aga hat balan sebuah KBBB youth atau kalender mengopu kia mission jing ne tu mano nan pabu anu hibak pabu yo pekembu pabu atau kongkom bua tu me KBBB youth taitem maitam ya pu jauh se KBCM youth linga pai bu atau aga China tamnang anu tu me teman saya ji numan kongkom bu yang in general teman pumai nok yang aga lenga pai bu atau tu songonang to kai tai tem lili approve na meng atam nam no tam bu jing ne pumai nok to mong mai nang minyong fanang to kai ato mission project me lenga pai wan de sa tengoi pu me teman lenga pai wan de pai bu atau singai ngena approximately atau inang exact amount ni ji ayang bu teman lenga pai bu atau me roughly calculate na meng wan de 2,10,000 tau kia ngonang tau kai detail la ngai nyim ni sai so yang phai me report pangchim te phala kha tau report mai ngolak ayang boi tenia approximate thai panang tau kai au shine pha tu nya bai numan lili te mong mai bu tau ngau yalak pe China tamnang anyo tau mission tuiling bu chang me hat lim ya mission chang yang ayup lak ching ne mai dam pha bulan yong mai yang gi ayang boi tau mai pai bulan seong sengok kalak hangi ching ne ling busi wang chai se tong bulan kata tam ngonang to teman moilan pangnyua senglak ching ne kawang kasau hampu me KBBB youth lan yong pu mai dam ayong jaya ngonang 1995 muang yang
kawang ka ham buat tinyi tungoi se ham nang yang hangsin lo ham lak ai ado kawang pa ka ma akim yanang tau ki anu yalak pa lingat ailak nyong payong ne meng kemalan kan lan lak celalan chong ya pulan ling kan ling lak ado ki ya pan beling lak tui ngonang tau kai ma wang peng hangsin ching ne ling pai yang hangi ling pai se ye ngolak ching ne teman molan de ado mission tu ya ka ling bu chao se yalak pa tinyi tau hat pa tau report pa pu wejam se wek anu ngau tamunang teman ya Bhutan into Bhutan mission Bhutan da ongai be into Bhutan meheng lingha se ling bu atau mission na 1995 me KBBB youth te ling wang yang ado ka ham pu me pu mai nok nga ado teman ki pu mai nok chong bu atau nga ngonang enyu sa ngoi pu mai nok fellowship nyit ngonang taulan hui bak ngoi khan ngoi kama wang peng phai cham se imano pu mai nok na aflet na meng tai lak tau khai me pu mai nok nga fellowship nyit atau KBBB youth teman na tambu atau mission ka ngonang yang atau me lingbu staff lan kong kombua Bethel English School me 17 staff ngonang taulan pe teman na fanang yang atau tokte school semelembi management atau na menonang anyo atau mission film me staff film me tuiling palan atau lan pan mga ngonang say kama 30 atau Indo Bhutan mabu teman tam angnang iman ching salary kong buat teman youth ministry kaya konyak pang jim youth ministry kaya panang anyo atau saya ji home mission linglak si bu me atau mission center me chokai ngabalan chokai mokbalan ngolak ching ne atau nyui cha lingyang ngonang atau namno bua konyak pang jim youth department kaya namno bu ngonang atau me sinling pan mga ching iman ngolak atau rom ling yang nok ling yang atau me sangoy tinyi tengoy se kadapan mga atau ki presently ang ngonang taulan te namanoy ang ano staff lan ngonang anyo to me medical staff lan ngonang atau lan kong kumbuten namno bua KBBB youth ministry kaya namno painang anyo tau tok de konyak pang chimlak convention chimlak ado hall yanang pengo pu jing ne KBBB youth department kaya tikap ne meng yang 1 crore tau sangchin ado jing budget me teman convention hall wilak jing ne mission center me to ma teman songkolong lay kama katok sau bungilak ado sa sau jang sau bu katok sau bu nok jinga teman KBBB youth convention hall wilak atau nok ching jangonang sa ngoye namno painang ayang atau lingkan lingatay nang okay atau youth department sa wongpong ching ni ji ayang bu konyak pang chim wongpong ching ni menglak ayang bu tikap na meng bua teman KBBB youth lan kaya tikap na meng bu mission ayong jangonang okay atau mission ayong eke ling bu me teman mission week tau ma pai bu singai ngen lili kong kembua kan nam nonang to kai ning nay ya tai lak ching ne konyak tang simlan mission ka sau ching ne tinyi sa aji be yalak payu pu macam phau sa to pangnya de clear sing lak ching ne se ado ngawlan pha tam nang report halan sa yong kapwan de wong pong cha yutlan wong pong ke iunang teman 24 to 26 July li keng me vacation ni bang teman youth revival ngonang ngai ni bu hat pa to phema bu champa hat pa me teman revival week revival tai tem ngolak to kai yui hanaulan yui nok mo bu chalalan de lo yang op moi lan yong to o tai to o se ado revival mo om lak ching ne numan sau dan ngaulan ong ni o chapa bu ang bu reminder kia to phanang anyu vacation me to mini ngo si bu hayam lan dio tening hako to revival me lak ching ne yi kai se hayam lan kong kum bu de ngau pha kai ka tong new leadership chele chon bu me to akim ne ngonang to kai to chelalan kong kum de kawang min me mui man pha to unang to kai me e ching tai te mo chi ayang bu kawang sing bu tai tem yang se to ka te ni bu revival ma ka te nang bu mai nok ke
tening bu revival nang chanam chano kai konyo kai si bu chung ne mong mai se accept ne meng ngonang tu man yong yup yang Katalan te tong alai ma bu Katalan te tong yang ki ayang bui kawang tai tem ne su do bu ma se ade nam nolak chung ne nying yang ngonang tu kai speaker ne tu ngolak ayang bui ading ba konyo pa nia Jisu Krista menglak tu saki ne meng yang ya tening konyak jalalan kong komputer moiman pha ta unang te au yo fail ni yam yang pe ching mai lam leng ai tening bu KPCM youth revival me bu mai lak yang se yo ya yo naw lan de alo kan de ya tai pe vacation ni baka cha chang cha yo win be yup nok ma chim kayo se no man li li de yo ya yo naw lan de ngau lak ching ne yo pa to bu pe ya to ngau pha tam nang kawang KPCM youth ministry anu bu mai nok moiman atam pa At mong malingbu mission project report padambu associate pastor de minyong panang kawange nang ayan de moy mansi sa tay dem nga poloklak social action committee ngonang sa imande hipak epatam nang Chila yong ha, iga sao ma Krista ka
Polo kadambu akung de minyong panang kawange naman ayan de moy mansi. Sa tay damwok ngonang hadaw show me nyumba gaya hipak yu ngonang ida hipak ebatam nang. Tenyibu KBBB Youth Mission Project taidam ayong ma. KBCM ma panaya bu taidam jam konyolak chingne se. Teman fai shipne bu pumainok nyum balan yome. Pajiman kap nan tau opu de mongmaya pumainok poni yahu nang tau kami cingwelam lenge. Teman fai nyum ba tanap bu speaker tau de lailak chinne sitong nang. Teman fai bajai mankap Chaffel Christian College me BA Soyang Anu Baptist Eastern Theological College Jorhat me BD Sobu Anu Kohima Pumenok me Tau Nyum Bango Wanda ia Youth Director nese Wang Piang Pan Doctor Anu Saa ia Tuime Pumenok me Nyum Bana Ongongonang Tau Kema former youth pastor Anu present pastor cha Taman KBCM Youth Land Pai Hadau Hibak ma ngau ilak pai bude mongmaya pon ya pumanoka hengau japan Isa yici e pai jam se enok nyong rose pai ngonang anio dikonba tume pumanong pai ngonang da kami numi yong bu sot pu sot chim jam yong lak jenis tong nang akung de si hawa imni numi bai bu mong mai ya nang anio kari yipau pai ngo bu ki pai ngo ya bai mong mai pon ya bu tau china nam nang imni da yang pai bulan iman da pumanok office ma acknowledge me adam lak mong mai pon ya bu tau china dam nang thank you. Sa tay damwok konyolak sa speaker de hipak ebatam nang. Mulan de nap mai city bu tenapu taidam chongyu Nyumba hayang KBCM bu kawang katalan chat halima mabu lungmailan tau mengonang numana say te wang sempanang hayang sidang ibu yong mohiman yong se tainang chat hali jingne tau pa pumenoka mongchang jalia pum teman mongchang ngo pukia chat hali jingne tau pa yup noka heart mongchang jalia ngonang teman lili jingne se pungau adam ngonang KBCM tau active member chane yingo su hostel ma lainyo tau ki chongyang ki hayang alang ba building tani bu tau manwi show ma building alang ba yop nok ma tau time to time hostel ma pu pai yang ki tau tai tau bua way back 1999 pangpa ma healing crusade chango yang ki yang awang paya helepat maya ok pujingna tau yup nok maya pu ma pu katalan pa yang kawang hau chaya pu hadau hipak phima tai tau nang ane cham tau phima class 10 ma taman ngo wanda tani pu taman Sacred Heart School epu Sir Daniel ia konjong school de teacher alana pai hayang techa colony ma hostel alacha ep yang Temana allow hostel mengopu. If he is present here this morning, tahu mo ngoya kalak semong hamatai nang. Iya, sembalan teman deh. Amila ka hostel tu nutun nase. Konyak manuhan ke olop cani boleh TV. Hem cha i hostel men ma lok tampa se ibu jing ne.
sembalan teman hangi hem lok pai tau pi lagi yang buat tau kia hem lok pu tai tau nang mabu i hostel ma pai ya yang i school mabu teman Katalannya bungi wanda yong mong mai tenang few memories KBCM pai bu bu tai tam memory adam ngonang tenap tau pa kawang tau pa yop nong ma kawang ngau ya pai lak jing ne opportunity amai tau bu se tai nang yang kawang de hayang KBCM pumenok numan sai de minyong panang toi mai pumenok mabu kawang ya yang salam Christian Catalan sai de China tamnang yang mong mai bu minyong pa bu yalak pa ihu bua lende bu let ma toi mai pumenok father school tai dam ya hu tai hipak lau lenga yo patan bu nium pa tu mi cham se kohima ma sau san ngo wan de ampu kan ma ministry ngoya poi cha ministry de tai jem lak hayang anyai na men's ministry wong nang linglak ching na yo patan hao sa do kia ngau tan bu e nan yu tong wan de KBCM pumenok yakai ba e nan hayang sausan balan hipak pha bu de yo ong mong mai tai nang tui mai pumenok bu payong lan ma bu ka wang ngau ma mohiman bu hadau China tamnang mong mai bu kawang ngau de tai soma de yup kuning achau ba wang dang ayen kawang achau nyui ma kawang Katalan pai tenap hipak atenja ya yang nang ngau hilak jing da tu yong nang achau ya ha pai ompa yang lam voi bung opa ngau kek chan hoi temana singa ya hupu mongjang pai tau pa kham jing ma teman sot na tampa to nyai bu lawang bu mongjang teman bu ya ataya kawang nang ngau singa ya lak sing ne nang achau ya ha teman dalam voi bungo pa se chi sumen me yop nang taulan sai upa nang mong yo tena pu ngau maka tau hatau ma ada son pa Isaiah pongbok aleng tat mapu hatau ngonang tau hatau sing ne temlak tai ngau tinok apa hai anyu ni pai hai yang tinok siko pai hadau ngau ngo yang ki tau kia ngau ngo wanda tinok apa ai tumia time to time tumia yoi kan ma cham sa hipak chama ngau mek chama ngau lak kunyau lak su bua yonga muhiman yango tau hai nang hangkatem hatau ate ipa tau atem bu tau nang de ipa ning se apa tumia hatau kia tai ngau ngo yang ki tinok apa de jingphwa semenang nya sakata hayang education department ma teacher ne retirement yang ki 2016 me apu de nokse semen bu hayang iman hipak ma englang sangpan bu hipak ma naw mai cha na chong yang ngo ya poi nya sa ching sau ma thoram ya lak kawang punga o mai yalak se yong bunok salan yoma tinok changonang apa second batch ma yang ki baptism ya bu ma apu hai apa yong anye iman tinok nok sam buka tanga first batch nya saka talan baptism ma ya yang ki tinok apa ni su bu ba khung ma ya yang ki hayanga pongkung ma lainyo ngo wande KBCM crusade ayong yalak se hadau ngaulan iya hayang hadau taidam decision yalak tawan da decision si ibu iman ibu decision yalak tau kai hadau KBCM hadau decision taidam ayong jaya lak jingna hakko onglak se punggung malainyo ngo yang student nango wanda iman ong yang hadau kia kawang ngau jaya yang jong bai se hadau iyang gi apa apu pai cham se baptism first batch kung mo oma government teacher na retire na meng ya boy tani katok akan ma i kunyo kempu hayang iya ta angau yang wang pu pumenok atam ngonang hayang hayam lan teman de time to time hatau pumenok tai tau ya se nahawan temu teman de heng apai bu hibak phema tai tau nang tau kia kawang singbu nok sa cha ma tau chong yang ge hayang
2004 college de Taiwan de kawanga yeni ba se taw ching chapu ya yang ki from that day hataw ni ma wanga taw kawang mai bu au bio yepi kawang phai ching chapu kawang so san lak ching na taw yong lak si bu hataw au bio yepi taw teman KBCM niom ba de taw yonga mong mai menyong pha tai dang taw cam om wan de ia youth pass nang yang ki ayanga i pai cham se Kohima ma so san lak ching na nika so san nang wan de taw hai tinok ching na ia mentor chang onang inoka hipak phi ma khawang ngao ma chongbu hataw tumana chayang ki Isaiah 6 verse 8 le wan de hatawa tongbu question tongbu de chanbu nang inang taw hataw ma atason ba si bua ngao li ngao ibu de tawa hataw mangonang ki atason ba se ibu ngao yechi ayang boy question tongbu hataw nginang hayang hataw question na tawa auhi sonlak hataw yang ki kawanga tawa auhi sonlak hataw ki tongbu de taw hataw ma atason ba si ibu chan bu ngao teman nginang hataw lai da lai wanda Isaiah hiba hatawa angpa uzia libu wang beng ma ia yungwan bangi si nginang yungwan bangi Isaiah saw the Lord in the year King Uzziah died hataw angpa libu wang beng ma ia kawang ngi si nginang Bible ngau lai da lai wanda mabu kawang ka talana kawang ngibu pu ngau nginang kawang ngibu kawang pai tai ngau pu hataw nginang hayanga Isaiah chingna hang sin mai bu hipak chana meng nang pai how privileged is Isaiah to see God kawang ngilak chingna ia hang sin mai bu hataw ka dana ngonang pai hataw hipak ta lai wanda kawanga nokpu na menga God as the host as the chairman of the meeting ma tai sheng bu ma ia nokpu na menga meeting a ia woyanga ai temana awi son laksi kadalana ma bu anu ma ngonang ma bu kawang ngau ye chai ba ngonang temana awi son lak hataw agenda ya yanga tai ngau bu temana hataw context Isaiah apong wok ia lai wanda hataw nginang Isaiah hataw lai da lai wanda kawang hataw auhi son laksi bua kawang ye singbu hataw kadalan ibu yechi hayang boy someone who knows the Lord kawang singbu wang tang cheng singbu hataw kadalan da auhi son lak kadalana mabu ma ngonang yo auhi son laksi hataw da auhi tai laksi tumana hangge iha kawang yoong may singbu ministry yoong may singbu vision jam sengopu hataw lande kawang hataw iyangge taw da Isaiah chan bua taw hataw ma atason ba here I am send me sa hataw kia ibu temana nginang tani kawanga katalan temanda hataw yelak pa inang mabu katalan kawang ngau yising ba linang kawang ngau yising ba manang taw kay hataw da auhi tailak auhi sonlak teman pumeno ka auhi sonlak teman chat hili auhi sonlak hataw temana nginang hayang hataw auhi sonlak si ibwa hipak ngo wande toloi mai ngo yang phai ma hayang retirement phai ma tai lak chingna atam ngo ya si ibu ye chia yang boy hataw calling auhi sonlak si ibu hataw ngawa yonga emergency if not now sa ye chi bu na meng kama maybe nang hayang ataw tamana tanyi taw tai lakai tanyi taw ngau lakai kawang chingna taw tanyi yong lakai sa taman yi yong bu na meng kama many soul will be perishing ma bu katalan anuma malak hadaw ngonang
แต่ก็เอาฮีชนลักสิบัว emergency หาเตาหยิกปูให้ยังหาเตาเงาปูหาเตา agenda อยงชานะงอนังไอซายาฮิปักมาเงาปูหาเตาว่า past tense ยจีแต่ว่า grammar teacher ยจีให้ยังEnglish มาไม่ยังgrammar มาเตา mark อามาโยยเตาให้ยังปูหาเตาเงาไล่ตะเลยวันเดหาเตาว่าไอซายามาเงาปูหาเตา past tense อลังปะฮิปักมาไอซายาฮิปักมาหากเงาไปจ้าอังบาอุเซียลีปูวังเปงมาหาเตาเงาปูหาเตา past tense ยจีให้ยังปูทนี่ปูทมันเช่นตะเลยวันเดหาเตาว่าโยองactive เงา present continuous เงาหาเตาว่าเช้าเอาวิชนลักษิมาเห็นมาบุกตะลันมาอังอนังบุเดอาสัมมาบุกตะลันมาอังอนังบุเดยูบีจิงชิมะ neighboring countries มาบุกตะลันมาอังอนังบุเดเอาวิชนลักหาเตา calling หาเตาว่าตะนิโอตะมันจิงเนยองactive งอนัง Matthew อพงตูอเลงตะลึมไพมันยิด Matthew chapter 9 verse 37 ให้ยังLuke chapter 10 verse 2หาเตามาปูเงางอนังให้ยังหาเตาปูเงามาชิสวยปัวกะมะตะมาเนี่ยงอนังนานบาลันยนังสิงอนังตะมางอนังให้ยังป่วยนานบาลันยนังไอซายาฮิปักมาไอซายาพงวกอเลงตัดตะเลยวันเดมาบุกตะลันมางอนังหาเตาเย็นลักจริงนะเอาฮีชนฮาโนฮังเกยฮาโนเสงเอาปูเงาให้ยังเมทิวให้ยังลูกไล่ตะเลยวันเดตามางอนังนานบาลันยนังสิบุหาเตว่า maybe different word เงาเคกาจิงหายันออกให้ยังฮิปากายูนะเมงออกให้ยังบุหาเตเงาไล่ตะเลยวันเด it means the same thing แต่ว่าเอาฮีตายฮักโนเอาฮีชนฮักโนเสเงาปูเงาเนี่ยแมทธิวให้ยังลูกไล่มาเยลักไปอาลาปาไล่ตะเลยวันดูตมันหาเตงีนังแต่นี่อีตัวเยตมันข้าตกมาจำสิบุตมันนกสามจำสิบุตมันสมบัติฮาลันมาบุมาอังอนังมาบุมาอังอนังแต่มันจัดให้ลีตั้งสมลันเชียงอีวันเดฮิบักพีมานึกเพลงไงแต่นังมาบุกตะลันชกงาบุมายังมาบุกตะลันพงหงามบุมายังมาบุกตะลันตัวเสือเงาตึงมายิลิงออกปูเงาตึงมายิงเงาออกปูหาเตามาวันเดหาเตางีวันเดย่อองมงเดตักกะไทนังหาเตายินลักจริงเนหาเตากะตะลันเดกะวังเงายันยี่ปูเงาเหนียวลักจริงเนเอาฮีไตลักสิ who will go ตมันจามาเลยฮะ Professor Reverend Dr. Ezamo Murea and all men is a library si ibu ngau แต่ว่าฮิปักพี่มาแต่ตนังแต่ว่าฮิปักมาเงาเกียกอาตม important ลายมังอีปูนเมียงก็มาแต่ว่าอังลักจริงนะนังNagaland Missionary Movement Mission Department NBCC พาบุไลให้เตางอนังให้ยังหาเตมา Reverend Lipok NMM Secretary เงาปูเงาตอนนี้ NBCC เดตุนสังมาเจมวันเดาองยังกีให้ยังหาเตวันเดอีหาเตไลพายังกีหาเตไลมันยานงอปูแต่มันใช้บัว 10,000 missionary ชนหลักนาคา 10,000 missionary ชนหลักที่บัวเดาฮิปักเพมาใช้ยังกีเตาไลมา original document ญานปูหาเตา photo พางอนังแต่มันลิลิโอเตานังไปก็ยักปังจำปูเมนของกัมพูดาเตาเพบุไอให้ยังหาเตาปูไลเตาหาเตามาหาเตาอินัง15 October 1977มหาปูเตามาตนับตะมันเชียมปูมหาปูกาตาลานมันปูงอนังไปลงไมลานปูให้ยังย่องมาหาเตามา active ไตเชียงลักจริงนะอมบาลันลุงไมลันอาตมงกลัก1977 15 October
Fitzgerald ma chamwanda 10,000 volunteers Great Commission ma mai tam ya yang a solak se hadau kia nyana ngona hayanga page apply wanda hatau ma present active NMM ma shon bu ma active field mangobu naga missionaries lana 148 missionaries active sa mission field mangobu hatau kia nyana ngona tau ma KBB shon bua 19 ngonang 19 Kumenok katalan atsinga hatau tae lailak hayang hatau tae lailaka yong bu ngau nyu sa hatau kia tainang NNM secretary ngaiwang Fitzgerald 15 October 2027 ma 50 years ngoi bu jingna tau ma chimlak hayang hatau tai ngau lak sa hatau kia ibue 10,000 kawang ngau nyau lak jingna ka tong nyu de 10,000 son lak si ibu ma bu tamano maidam ya angonang ma bu ka talan taman cha thali maidam ya angonang hayanga awi son lak si ibua tani o yo onga relevant hayanga yo onga active speech changonang sa hatau tainang hama hatau da awi chanlak hatau Fitzgerald conference ma sign na meng bulan na sonlak chiang hai ilak haya hayang hatau conference ma om balan na man son ya sa tailak haya hayang iman nok phong pu hay man yong ya sa tailak haya ating lak palan Christian ka talan temana hangke jama temana tailaya mabu teman mission de yetai ok pu jingna ok pu sina temana hatau mission lingnang tang samlan phai ngo wanda hayanga youth convention de chem wanda teman youth convention na jam loya competition to pa lam temana chem buchia rather spiritual activity taitam chali je chi ba se discussion atam ngoyangi youth pasalan convention ma hau wanda cha pai mai salam ya angau lak hipa ko yetau vai lak hatau son lak ngonang ki cha pa ilak ngonang ki se teman hatau hinghau yetau ka ma youth pasalano ma bu mong meng bungo boy convention ma teman spiritual ya heng bu pa ma ye chi ka tong nyu ma hinghau jingna vai yang tuiling so san bu na chia sio yonga anying de wa hatau caution ta ya ngoyang ki mission linglak jingna ya heng bu pai ka wang apong tau bu pai teman yonglak wongbong se hatau tainang tau hatau ma ata son ba si ibua Isaiah ka wang au hi tai lak si ibu de chan bu response pa bu ngau hatau na temana nginang hatau lai da lai wanda tau hatau ma ata son ba si ibu hatau ngau lai da lai tai wanda 3 things I want to share this morning now point lem tau teman pai ngahunang number chama tau hatau ma ata son ba si ibu kawang nan lai na tai lak ibu ngonang kawang nan lai na representing God we are going to speak hami teman pai youth pastor hatau yang kiแต่ว่างาวลักจริงนะให้ยงbu kawang ngau lak naแต่ว่าสากีนะให้ยงลักkawang teman da ngau lak si ibu hatau yang ki nang hayang atau teman as an instrument yong lak ngau lak hai God is going to use us. Kawang teman chon lang onang. Kawang ang ching tui soma nang hayang atau teman maitam yalaka. It is a privilege. Awi tai lak si wanda tau tai lak kai si yong bu hatawa privilege amai chang onang. Hatawa sangsi yachi. Hatawa toloi mai bu shotching ang tau yang tai lak chang ibu yachi. We are going to do the best thing on earth. Kawang ang ching ma samai bu tui hatau ling lak chang ibu onang.
hipak chama noksa vetavaya ko himama ngowanda hadau kia kiam yangi sausan baca hadau yangi apa kawang sausan ngopu i halan teman yo mau kawang sausan lak cingna cha tai lak bongbong se yo patan bu tai bu kawang ka semayong ngonang a halan yo mau cha tai lak bongbong se tai bu hayam sa kawang sausan lak cingna theological institution mengonang a hulan yo mau kawang sausan lak cingna ngai lak bongbong se yo patan nang every generation kawang sausan lak cingna cha if not all kong ka bu chi ya poi nok sa ma bu cha yong lak bongbong se kawang da yo patan nang se hadau yang ki yong mong mai yong yasan yong kawang da men yong pa hayang a jing niu hadau yong listen a yong cha na hadau ya yang ki teman nok sama singai man bu ma hakalung bu ma mi kiem man jau to wa tani teman ma bu ma mi tok pai pai hayang mi pai vai lak jing na yonga sang bu hadau cha teman ngiok nang competitive exam halak jing na hayang hadau mangai lak jing na ma bu prayer request ngonang hayang boy to wa hadau Isaiah lai wanda hayang hipak pi a ministry chang ta watai wanda is my ministry not attractive enough to the youth hadau to wa aning ta yong question na menga ta ingo yang ki tau youth pastor chanang o yang a ta wa kon yong ngalai bua tang samlan atam dia heng bu ngo ya pai ta wa nyau bu tang samlan ka wa ngau nyau lak jing na ma bu ngai lak bong bong ta wa nyau bu mai bu na meng ka ma hayang atawa lepu chana ngo ok pu na meng kama many you should come in the ministry ka wangau nyau lak jing na ministry ma yong lak jing na ma pu yong lak bong bong se hadau kia dayang ki churches pu menok landa hadau challenging hadau time jang onang tang samlan pu menok ka dalana teman pu menok ma pu saji alau ta tai bu alau mapu teman da pai bu je chi ba teman mapu alau da tai bu hatau ma ngo nang tanyingan ya how is our ministry pumenok kadalan lungmailan siong bua ta wa tang samlan apai cham sebu hatau lan pai nga hu dai nang sep nyik pu ngau cha lie hayang boy teman ministry da lai wan da teman ya competitive exam phalak jingna chapa officer amai taulak jingna hakalung bu shot jing mamai lak jingna business jingna ma bu toi sau jingna temania hadau kia yop nang hayang boy very few to hami example cha yang gi very few families chinma every generation ka wang sau san lak jingna ngai lak bong bong se yop wa few families ngonang do your family pray for that nenok nok sa hatau kia yop yai temana kawang ngau nyau lak jingna kawang ngau ilak jingna tau hatau ma ata sonba se tai laka the best job semai putoya hatau ngona living aside our world katong yu toisau ang tau yang tau kai temana tau hatau ma ata sonba se tang samlan temana chan oklak chia hayang lungmailan atam yoi tau seu ang tau yanga sau san lak jingna tau tai lakai here am I tau hatau ma at the sonba kawang at the sonba tawa financially already well established noksa well established tawai tawa saji kawang ang jingjingna yong lakai at the sonba sa ilaka dalan teman hatau ma umangoya hayang ngok kalak sa tau mongham ayong ngonang kawang ngau nyau lak jingna yong bua Isaiah jingna se yo ong bu privilege amai cha iya ya pungonang tau tai lakai ada sion ba si bua temana hatau teman ya ni si bu pa ma tau hatau ma ada sion ba si ilaka it need a lot of courage
มงยองยงลักยองยุบลักยองพันพาลักหาเต้าฮิปักจานะตะมันงินังมาปูกาตาลันมาอังอนังหายังหาเต้าลันยันลักเชียงอีบุงอนัง Isaiah chapter 6 1 2 3 4มาปู8ไอวันเดกาวังมาปูกาตาลันมาอังอนังแต่ก็ให้เต้าเอาวิชนลักสีวันเดIsaiah ชันปูเต้าหาเต้ามาอัตชวนภาษีอีบุงเอาแต่นี่หาเต้า calling แต่นี่หาเต้า agenda แต่นี่หาเต้า question เอาให้ตายลักชีสิอีบุหาเต้าตะมันพยงอนังไลอีปุลันโยมAdoniram Judson Myanmar missionary biography หาเต้าไลยองมงหาเต้าจ่าเต้าอียังกีให้ยังหาเต้าไลตะเลยวันเด1813มา at the age of 25 ia Myanmar de missionary na pa yang ki tau taning 40 new pu wang peng 40 ngoi pu ma bu taman society ha tau ki ngo tau wa sa ao nahalan si ikalak okay nahalan ikalak I have 2 children hayam ni ngonang already a father payong amai cha ministry ma yong ngo nang hayang boy naha se mahabuka talana laigalak teman konteks ha do 25 years ma Judson na Myanmar da missionary na tayang gi hayang 37 years missionary na Myanmar ma ngo pu ha do teman nginang in the year 1850 ma I libu hadau missionary pungao teman nginang hayang hadau Johnson Myanmar da Taiwan da Myanmar ma sausan ngo wan da inok noksa sangbu hadawa yayang lakna hadau kia without tears mikpi yang ngai ba hadau pungao ye I ok lak na ngonangai missionary sausi pucheng I wanda maybe teman noksa ma toloi mai bu noksa ma teman wangangoi bu hatau khongkem bu ang tau yanga taina ok teman ka wang sausan lak singne Johnson Myanmar da missionary Taiwan da ia hangga ye bu jingna tai bu hatau option bai ji ayang boy America ma well developed country cha ma ngo chong yanga I will go as a missionary ka wang ngau nyau lak jingna tau tai lakai se tai bu hadau saki teman nginang maybe teman missionary na tai lak jingna ka wang ngau nyau lak jingna teman yong wanda teman sang bu hau na ok teman sausi bu hau na ok teman mek pi ngai lak hau na ok si nyau bu hau na ok maybe even persecution hau na ok ayang boy Paula ibu kia teman jingnia tinglak palan teman jingnia kawang bai ngo bu ba semai bu ya ni kawang ka tok nyu ma hakalunga ka tok nyu ma wanga ngoi ngo bu phaya kawang pu ngau amai ngau yanga yong bu ba dau semai bu ngonang it may take so many things away from us teman mampu ma bu ya tai na ok hayang boy kawang ngau yong la ngau lak jingna tau ha tau ma ata sonba se ilaka it need a courage hadau mongyong bu phanapha bu commitment hadau wongbong na mengbu tamana nginang Johnson pungao ta lei wanda ka ta cha mong lap lak jingna wang beng nyit ya yang ki 7 years to have one convert as a believer ita shin sang buyang hayang boy he sacrificed his life tamana yen Panapa lak hatau hipako ngai kalak ayang boy tau hatau ma ata sonpa se kawang song da paibu hadawa it's going to be a big achievement in our life taman ayen jingne hadau yong bu tuinu yong chana mengnang and the best thing semai bu bangonang lem su bu ba ma tau lai da lai wanda tau hatau ma ata sonpa se ibu ngawa
kawanga teman chon lak ngonang. God is going to use us. Mosa dalai wanda woi tai apong peli ma kawang pai mosa ngau punginang. Mosa kawang dah tahu yang gi. Oi kawang tawa ngau yaman ba. I have a stammering tongue. Tawa ngau ilak jong nyan bu. Ngau ilak cingna tawa yok bu. Tawa chan yu hang ka woilak. Israel hang ka woilak. Hayang hai Farao pai tawa hang ka ngau lak. No, not me. Tahu yok lak. Mosa hadau kawang da yang gi. Hayang boy. Kawang Mosa chun bu yang u. Hayang hadau sakia woi dai apong peli mengonang. Exodus chapter 4 yong mai hadau nyana ngonang. God used Moses to speak with Pharaoh and also to lead the people of Israel. God is going to use us. Kawang teman chun lak ngonang. Mong suya tak taya, nyam tak taya. God is going to use you. Kawang nang chun lak ngonang. Ni si bu ba ma kawang ngawlai talai wanda. 1 Samuel chapter 17. Awang pa Samuel apong panmenit talai wanda. David, niyoma, a small shepherd boy, nginang. Hayang katong niyoma, now may atak pa, kolayat tuyang gi iya. David ta professional hadaw now may yo yichi. War train yichi iya. Long hay la haga chun lak, we hok ta haga yong lak, hataw training yabu, hataw kata yachi. Iya, just a small shepherd boy. Ni halan yom yang iya ha yang I chailan ha yang pa hataw kia nok sama song shun bu hataw chailak jing na hay ngo pun na ha cha. Ayang boy God used David to kill Goliath and save Israel. Israel katalan yan lak jing na David naha kawang chon yang gi. Hayang David ta hadaw yang gi. Apai kawang nang. Goliath ipung apai kawang nang. God is with me. Naha na meng na ok. Sikon na meng na ok. New Yong na meng na ok. Payong na vu ta yang so si bu sang bu ya pan na ngo na ok. Maybe you and I we don't have anything. Teman mahango yang ngo na ok. Ngau yaman bu ka ta na ngo na ok. Hayang boy kawang teman chon lak ngonam. Tau kai nyam mata tai ha. Awi shon lak si manukan chawle TV. Teman chat ma hadaw ngonang ai. Awang na amin ta nyan alaw lan heng nyan tau. Si ibu hadaw ngonang ai. Shot ching mao first bench ma hadaw ma shot kai si ya poi. Ai hadaw ma alaw lan man shot ja tawa second bench ma third bench ma shot kaning si ibu hadaw ngonang ai. Hadaw nyoy ngo awang lampai alaw lan man taya tawa heng ta man. Si ibu ne meng kama. No, we are not partnering in the God's ministry. Kawang angjing tuisoma, may tam ya lakjing na teman yong bunangay na. Tau kay Isaiah yong bukia, tawa hatama at ason pa sa ilak na teman ngolak na ngaynang. Lem sibuwa ma, kawang halay talay wanda, Matthew upong pali, aleng pan Matthew talay wanda. Kawang nyaom balan chonyangi. Jesus, Yesua nyaom balan chonyangi. Alau maango bolan yen lak jing ne singhai man balan de kawang ngau nyau lak jing ne nyaom balan yen yang gi hado nyaom balan chon yang gi nyaom balan hoi kawang a chon bu ne meng kama tani officer na ngo pu nanga kawang hang na yo chon lak ham ba nau mai na nang ngo pu singhai man ba na nang ngo pu nok sama pom tang ta semai pu pa na nang ngo pu kawang a nang hayang atau teman hang na chon lak. God is going to use us. Kawang teman chon lak ngonang. Tau kai teman yong lak hipak ngonang. Awi chon lak si ma puta nya ngonang nan palan jenang si bunga. Tau hatau ma atas chon pa. Isaiah yong bukia. Tau hatau ma atas chon pa sa ilak jingna nang hayang atau teman yong oklak cia. What is in your heart? Nang mongchang ma hangi ngonang ki. What are you going to respond to the calling of God? Kawang anyek pu ma, kawang social lak jing na, kawang ngau nyau lak jing na. Maybe one time,
hipak chan chila ok, or maybe 2 years missionary na, or maybe just a short testimony, no, saki cha phalak ching na. Revival Taiwan de, kata atam revival Taiwan ma alau kanda tayang a minute nyilam saki phalak ching na, kawang ngau nyu lak ching na, nang hayang atau, teman tai lak ching na yong lak chia. Teman kawang ngau de chana, tau hatau ma, atasion pa sa teman yong ok lak chia. God is looking for all our heart. Kawang a teman mongchang yamnang. Hayang a atia hatau ngawa yong tak nanggi. Hatau mong de yong tak katay nanggi. Hatau ngaw lai de laywan de. 1977 ma 10,000 volunteers shonlak si iyang present mission field mangopwa 148. Tanap ngawlak ching na sa temwan de hatau lai de tokka lay yang gi tawa. Tanap taw hatau NMM missionary lancheng ibwa konyak teman chat yuwe NMM 10,000 missionary shonlak si ibu ma teman chato maidam yalak sa chan yang hayang hatau ki tay ngaw yang hatau mission week nam nobu pungaw chayang gi lungmailan mabu hayang tang somlana missionary filia yang missionary shonbu Reverend Machin shonbu hatau pungaw chayang gi. It pierces my heart. Among chang de yong ngo tepu ki hatau ki tak nangge. Christian ka dalan tanap tau ma chembu pumenok ka dalan. Kawanga ma ngo palan jen lak chingna teman yamnang. What are you going to respond? Nang hang hi chan laksi. Isaiah chan bukia tau hatau ma atasion pa sa nang hayang atau temana chan ok laksia. Hayang haka chan ha sa maybe full time missionary na yachina ok. Hayang boy nang hayang atau temana teman UP chingna teman noksa chingna kawang ngau son tamba kawang ngau pong tamba maango palan jenyi tamba na nang hayang atau teman yong lak na ngonang kawang ngau kaya teman saida moy manpa. Thank you. Kawang ngau yong may kuy niya nyaw tambu speaker de minyong panang kawang nang ayan de moy mansi. Sa tuy di ma yubay yanlak akung hadagi ngonang tuy di ma loklak hem 476 batangge 476 Hadaw mo bongbong ngao cha tenap offering shaiwan de kada tam mistake na mengyang hadaw offering box ma mobile Nokia mobile taw ngonang taw kay abu nyu abu ba kay payang pumanok office pa yalak chine ngao China tamnang ebe ngopu na mengang ma mulan cham si yong kay
Unity me yo pe yan lak akhung onang sa yo pu ngau mi khaduki ikenang. One me KBBB Youth Mission Project Week taidam hatlam ya mawang yang dini akim dangui se yong me ya so dum jine kawang da wang pa ne minyong pha haduki yo pha hayang ngau mi ni sibu baba dini bu speaker hayang aging ministry jing ne moi man amai ayong amai yo pha ngamik lim sibu bama sa haming pastor associate pastor gayo ngau yang ki 24 to 26 ni teman youth revival yalang honang hada revival yong maya ya oklak chine lamoi tam phau se hada ngamik lim ya yang hayang MN se ilak chine tini bu speaker de nan penga tam nang mulan hada ngamik lim ya yang yo pha chào yang ayen kawa kami sini nang dalam papai sipsi nang macam mana ya ya nang mana nang kau tiba nang kau mata be nang mana kau Ciao ba ada ba wang dang ayen kawang yenyi bungau teman de nyau lei tama kawang ang jing jiang singa ating lak balan cembu nyoi ma teman pai ok tegi haleluya teman nang taminyong panang teman yenyi bu tau yang we are saved teman kawang nyi sa katong yu danang yu wanda wang tang ang jing da ong lak semong ham ayong chin da ang nang hayang boy katong yu ma tani o yenyi bu bungau amai Jisu Krista nang chiang man chai bu ma bu katalan ngonang hayang ma bu katalan ma ngonang hatau katalan tang da bungau amai nyeulak katalan ma bu ngai ni tampa kawang ngau ma nau mai lan ngai tam phau se kawang nang de yo patanang yungwan ba kawang Isaiah yong bukia tau hatau ma ata son pa se yong oklak nanga temanda hadau mongchang yakai wang dang ayan kawang tenapu yo pakambu taidam soyanga sachi yuyoi tuisauda yui nokte yirang hat mong malinglak tuisaulan yungwan ba kawang nang de panapanang ayang pumenok katalan tinglak palan sai pai nang chingmai chen de bungo sio se chi sumen me yup nang taulan sai upa nang mong yo
na